Белин Санаджил Чугахан Джон Серга Арасунгунен Умайер Эстер Пиротехника на Атылахытын Югене. Атылахатиманна Туаққа Сюрін Болғым Тутун Уруқтағы Онна Кайдах Септех Туту Тоқтаған Туынан Келер Материал Гөкөрін. Казбидик и пиротехнические гуктеры от Илхаргар, Бастатан Туран Таскарингер Болгом Тотн Урухтах, Тазджаитан Алджанита Сикеллар Бутасох Болохтах, Мантаханан Табарджин Яган Тухлур Докумон Барбулара Бугучулах. Казбиди пиротехнические гуктеры сертификат Тах Блохтах, Окурдук Каралохан Денар Бакка, Фейервер, Хлопушка, Ивартигар, Нучалитал на Сролубут маркировка Ланехтах, Ол маркировка Тигар, Ханнаха Ханнаха Тутулар Срога, стандарт капитирин тогунан билете, анна хайдақ тұттылықтағын инструкция табар болықтақ. Иксаллах бүгімегі министерстебетен жүкускайдағы бахарный лабораториядығыр. Перетехнические ұхуқтар қашытываларын чинчен көрділер. Манын тағынан хайдақ септияқты тұттылықтағын көрділділер. Уматар білеме бетегер, үрдігер еген турбапыт мүтейтші туран умыт лейттен уматабыт. Мандығай бұт туара ең тұқарай ұхуқтақ. Салют, репетардлары сыйхы тұттыттан олы бәтір қачытывата соқты бара тылы өтімігер, кейесі елақ түгендер сылата тақсатуралар. Маннық қадыламатын туғар, қазбиде кейі пиротехниканы атылығыға әппетінес тәқтік сыйханынан анал көңілі ағыр әсілдерден ұлықтақ. Евгений Тайтонов, Виталия Брамов, Сақат Левинетті, Чокускай.